ma sagesse. En vain tu te dérobes au fluide rôdeur, acre et mystérieux, que, pour magnétiser le passant curieux, l'inconnu féminin promène sous les robes. Les robes, où circule et s'est insinuée la vie épidermique avec tous ses frissons, et qui, sur les trottoirs comme entre les buissons, passe avec des airs de barque et de nuée. Elles ont tout, corsage où pleurent les longs voiles, jupes où jasent des nids de volants emperlés, rubans papillonneurs et boutons ciselés, qui luisent comme autant de petites étoiles. Si l'une me dénonce une luxure infâme, une autre me révèle un corps qui se défend. Pour mon œil subtil, une robe d'enfant trahit des ailes d'ange et des rondeurs de femme. La robe atténuant la pointe ou la courbure hallucine déjà mes prunelles de lynx. Ah, je me sens troublé comme en face du sphinx, devant le bloc pieux de la robe de bure. J'aime à les rencontrer partout, vieilles et neuves, au bas d'un escalier, au fond d'un corridor. J'aime, selon ces billes, que féminise encore l'exquise austérité des vierges et des veuves. Avec cette adhérence intime de l'écorce qui calque le contour et le linéament, le corsage échancré plaque hermétiquement, délicieux maillot d'un admirable torse. De longues robes errant dans la lumière bleue, froide et collante avec sa traîne de velours, sur les tapis muets, étouffeurs des palours, à l'air d'un grand serpent tout debout sur sa queue. Et par un crépuscule où le vent noir sanglote, plus d'une, tout au fond du lointain frissonnant, semble raser la terre ainsi qu'un revenant, tragiquement drapé dans son linceul qui flotte. Puis souvent le désir fantastique et morose, dans ces balles où la vie s'allume son coup d'œil, de voir entrer soudain une robe de deuil, comme un brouillard d'ébène au milieu d'un ciel rose. Mais je contemplerai, à genoux et mains jointes, ces corselets d'amour exactement remplis, où, derrière la gaze au lumineux repli, la gorge tentatrice embusque ses deux pointes.